za mndru. Watukufu, ili ndjo utimize pvuwe inu nindjo harumwa epvuwe ya pvili. Ridjo udunge video. Nimwesheleze ze daino wasaya ya ukana ndrongoo hama nda zinu karina uzipva nafasi. Wala karina uzipva nafasi. Uko wana watsidjuwe emana ya mdzadze yaza mndru. Ili nihunike wana mifano wayili watiti basi. Ridjo hende ne pvuwe ya pvili ne video, ridjo kaishiya. Ngeni dje nambe eza djiri hindrini, hata wakauheya pvanu udotowa mdzadze waho mana ni umrende tsi hindru. Nihwambiye ndrongoo. Enda zipvi bo fundi. Nihwambiye ndrongoo ukana. Ngodjuwo ka ngapvo hadisi ya Mtrume swalla sallam. Yaeleza uka لا يزيد العمر. Mndru kandjezizwa o umuri wahahe. Itsotsi برّ الوالدين. Itsotsi urenda ndjema. Mndru yarenda ndjema. Izo nde zikohondjezeza mndru o umuri. E ngodjuwo ka ngapvo hadisi yarengwa ni Ibnu Maja, swahaba wa Mtrume wambwa Abdurrahman ibnu Auf yairenga na Mtrume, yakahweleza ndrongoo muhimu, yavumbulwa tsena ni Imamu Dhahabi, yaivumbuwa harimwa eshiyo shahahe tsena. Ngodjuwo kana ngapvo mndru yakandza yarengwa ye roho yafe. Imamu Dhahabi havumbue hadisi iyo ndro. Imamu Dhahabi hayeleza. Abdurrahman ibn Samura nde yarenge hadisi na Mtrume. Irengwa ni Ibnu Maja, ngodjuwo ukana ngapvo mndru yakandza ye roho yahe irengwa. Mnyezi Mungu hamwendjezeza o umuri, ye roho kaidjarengwa. Hasibabu ya ukana hakaurenda ndjema mdzadze hahe na humrongoza ndro na uhonore mdzadze hahe. Ngozidjuwa izo kutsuzidjuwa. Wewe ye maha ulo nayo duniani pvanu. Eka ngwandzo Mungu yahuletizo umuri, basi mndru urenda ndjema owamzaya. Ndo mndru ustehi owamzaya. Ndo mndru honore owamzaya. Ndo mndru wanika valeur. Même kutsina mali ya uwanika, tso watraite ndro. Ntsi mpaka mali. Pvanu waza mndru tsi mpaka uwanike mapesa. Ndo tso wahishimu. Ndo tso wastehi, ndo udjuwa ka weyi mbaba, ndo udjuwa ka weyi mdzadze. Sha ho waswili daraja, uhe Facebook, utowe fundi meza, nyi wana hatru, fundi meza utimizi, ngamtimizi, harimwa kiswa mbili. Ndrongoo ndraru, zibakisha na mbili ntimizi nidje. Ngodjuwo ka wakati wa Bofu, wakati wa Mtrume Musa. Mtrume Musa haombo Mnyezi Mungu. Ishiya bo mwana, no wana wasaya weshiye. Ba ze minuti zibaki ntsashi, nipveze ndjo utimizi. Nidje harimwa ze pwe mbili zabaki zilo très lourd. Ngodjuwo ka wakati Mtrume Musa, alayhi salam, Mtrume Musa haombo Mnyezi Mungu kana, ya Rabbi, ewe bo Mnyezi Mungu mtukufu, niwonese e jirani wahangu mbepvoni, voisin. Ngodjuwa hena mndru msomali wake jirani wahe mitrume. Mtrume Musa nguziso Mungu, niwonese jirani wahangu mbepvoni. E ngodjuwa jirani Mtrume Musa mbepvoni? Mnyezi Mungu hamwambiya enda mahala fulani. Yedjo pvira yapvo, uwo nde jirani waho mbepvoni. Ngodjo kaina Mungu tamane bahati iyo, yake jirani wa mtrume wa kamili, Mtrume Musa, mrere we Taurata, mtrume yanikwa miujuza, mbuda zaka upasua bahari, mbuda zaka ukauhanyoha, miujuza, mndru ngu tamani, Musa, Kalimullah, mndru aka urongoza Mnyezi Mungu, mndru ngu tamani, Mtrume Musa enda himi mbapvi hanu, yambiwa, halimbiya wonekana wadjo kopvira nabii, hau mtrume fulani, hau wali fulani, kutsuka yetsi nyangu mndru uko jirani mtrume. Hatsona motro jweni, maskini basi. Motro jweni, jweni, maskini, motro jweni, faible, motro jweni, eh? Ngona ulo jweni bwe mwana, eh? Hatsona motro, motro jweni, jweni. Simple. Fundi basi. Mdjoni samihi mna dakika mdzima. Ah, naeleza tu. Haizo, ili mtso utimizi bo watukufu, mdjo unisamihi. Mdjo unisamihi bo watukufu, eshele o wakati. Mnisamihi, mnipve mna une minute, bo watukufu wa kheri wa iman. Naam, mnisamihi. Naam. Basi, mnisamihi ila nde batterie wahi amba ipvunguza ngiyo ntsashi ye batterie, Tsika upveza nirenge chargeur nitriye, esheleye itsidjo zimiha bo watukufu wa kheri, na mnisamihi bo watukufu. Tsika utriye batterie ye téléphone. Naam. Basi nihwambiye bo mwana, rahana djadja. Mtrume Musa alayhi salam, hambiwa ni Mnyezi Mungu ka enda mahala fulani wahime, emndru djo pvira yapvo, uwo nde jirani wahaho mbepvoni. Basi, Mtrume Musa halindiya wone nabii au mitrume fulani, au mawali, hatsona mndru simple, motro jeune, amada weke linu jeune. Hawono motro jeune, hapviri. Handjia harimwa mna nyumba mtiti. Emna nyumba wola, habaki pvala 1 heure de temps, haroha. Mtrume Musa hashangaya, wola nde jirani wangu mbepvoni, nde motro jeune wola simple wola. Mtrume Musa hashangaya, ye wola hafanya ibada hindri? Ye wola ngena utukufu hindri hata yadjoka uka jirani wa Mtrume Musa? Wola motro simple yapvira. Mtrume Musa hashangaya, ye wola mndru hindri? Ye ngena daraja hindri? Mtrume Musa handjia ho dahoni hula. Haparisa mndru mdzadze, yafe matso. Mndru mdzadze, ye mihono itso ufanya hazi. Mndru mdzadze, ye mindru itso ufanya hazi. Ye mdzadze wola nge pvala, hakantsi harimwa hiri. Haparalize mindru, haparalize mihono, katsuona ndro, ye matso yahe katsuona ndro, nguono nayi nayi. Hamlauliya. Inga wedje bo mdzadze, mdzadze wola hamba mi mnono. Ye salama, salama. Ye wendo, mi mndru napvira pvanu tsikandza nihulaule mbapvi. Hamuzisa, emotro yaka pvanu wola ndo, yandjia pvanu apvaha haka uroha. Ye mdzadze hamwambiya, wola nde mwana hangu nazaya. C'est mon fils, nde mwana nazaya. Nde mwana haho, ye wola yena ndrongo dje? Hamba wola katsina ndrongo zindji. Wola nde mwana hangu halola, sha nguono eke linu, tsiparalize mindru ne mihono ntsuona ndro. Ye wide uko hudja pvo tasi hanihoso. Hanibale nda ho mrabani, ho mshanani. Washiyo, ye mwana, ngubalo mdzadze henda ho mshanani. Nde usitiri mdzadze. Washiyo, wewe ha Facebook pvweshe wo mdzadze waho. Ukaze ndrabo mdzadze waho. Usidjini mdzadze waho nawe kuna ushinda. Urende mdzadze waho tsi hindru nawe kuna ushinda. Urende mdzadze waho tsi hindru baha haraya izo wamba ngowandzo. Mdzadze waho yambe tsi djau, apvaho wawe ndizo uheya upve mdzadze waho sheo, umrende tsi hindru, umnike swifa mbi, umnike swifa zatsu ladhimu, umnike swifa zatsu mstahiki, umnike swifa yatsonizo, udje umrende tsi hindru, umrende susu djaya, ngoishiyo bo mwana, ngoishiyo bo mwana, wandzo upvweshe mdzadze waho, na ukuna ushinda, ngoishiyo bo mwana, ngoishiyo. Ye mwana hahe nde usitiri mdzadze hahe. Ye mwana ngurengo mdzadze hahe pvo tasi. Hambaliya hwenda ho mshanani, ho toilette. Mdzadze hahe yatimiziye nadjisi, ngustandji mdzadze hahe. Yende usitiri mdzadze hahe. Ngurengo mihono hahe, hastandji mdzadze hahe. Hanatoye nadjisi ya mdzadze hahe. Hamyeze, hamlekeza, hamtawaza, hambalaja muhantsi were djubala. Handjiya ho pvani, hampishiya, hamlisa mdzadze hahe ho pvahanu pvala. Ngondo yalale, hadja hamlekeza, hamlaza. Basi ye mdzadze ola hamba ukana, iyo nde namna ye mwana ula ko unifanyiya. Basi eka wakati wa uswali udja, uka ngodweza mazapvira waka udo swali pvo tasi no pvo djioni. Pvo masihu, tsi ndasi yapvaha riko uswali swala ntsanu. Ze kaumu zapvira, wado swali mbili pvo tasi na mbili pvo masihu. Hamba wakati wa uswali wahidja, hamba ye duwa niko uombele ye mwana hangu bo mndru, ula katsudjoka ula Mtrume Musa. Hamba ye duwa niko hombele ye mwana hangu, hamba mi ndo mwombele ya Mnyezi Mungu yadjaaliye mwana hangu yake jirani, yakaye voisin wa Mtrume Musa mbepvoni. Allahu Akbar. Nyontsi piya namwambe Allahu Akbar. Takbir. Namwambe Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mtrume Musa hashangaya. Harindinda. Hamba ye duwa ho idja makubuli bo mdzadze. Ye duwa ho idja makubuli bo mdzadze. E mwana haho ngudjoka jirani wa Mtrume Musa mbepvoni. E mdzadze hashangaya. E izo huzidjuwadje? Na izo ndrongo niko uomba Mungu. Kapvatsi uzidjuwa tsotsi Mungu. Hamba mi nde Mtrume Musa udingo mwishiya. Watsuparo mwona. Mi nde Mtrume Musa. We nde Mtrume Musa? Ah, tsi pvo nde. Mnyezi Mungu haubushiriya uke mwana haho ngudjoka jirani wa Mtrume Musa mbepvoni. Washiyo, iyo duwa yaombelwa ni mdzadze hahe. Duwa yaombelewa ni mdzadze hahe. Duwa yaombelewa ni ya mzaya. Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam, harambiya harimwa hadithi ilo sahih, ya uka ngapvo wandru wararu, ثلاثة لا ترد Wandru wararu ze dua zahao zo kazirejetewa. Zo tswenda direct ho mbinguni. Ngapvo wandru wararu, ika waombo dua, yo tswenda direct. Bahi mengoni mwa wandru wao, Mtrume hamba ukana, دعاء الوالد على ولده. لوالد لولده. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Nde dua mdzadze, hau mbaba, yaombeleye mwana hahe, yo tswenda direct. Wamwisha wezo bo wana. Ika mdzadze waho hatsodjuse mihono, hahombela dua mbi, basi apvo c'est fini pour toi. C'est fini pour toi. Nde maana Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba ukana, لا تدعوا على أنفسكم ولا على أولادكم ولا على أموالكم. Mtsidjo djombeleya dua mbi, wala mndru atsombeleye owana hahe dua mbi. Mndru kaombeleye mwana dua mbi. Sababu ndri, hauka dua ya mdzadze, yo tswenda direct. Dua ya mbaba yaombele mwana, yo tswenda direct. Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba لا ترد. Zo kaziredjeziwa. Zo kazirejetewa. Dua. Dua. Mndru yaombelewa no wamzaya, yo tswenda direct ho mbinguni. Kabul. Ili ndjo utimizie pvo yinu, ili nindjie epvo ya pvili yahe samaha waitsaha nihwambie ze conditions izo. Nidjwa hudje epvo ya raru ya mwiso nihwambie eza djiri ndrini, wakauhaya pvo utowo ye batahani, usidjini mdzadze haho nawe kuna ushinda. Utowe mdzadze haho ze nguo harumwa ye dunia. Ili nihwambie, no wana hatru waishiye wontsi pia. Haini mwana yamdjie, zindje ho itswani, wishiye mana mdzadze, wishiye bo mwana, ukaze nkazi rendwa hudépenser, ligne rouge. Zinu ligne rouge ndiyo wadépenser. Husumpia ze ligne rouge, huzipviri. Nihwambie ndrongo. Dua ya mdzadze yo makubuli direct. Wakati mdzadze haho yadjo djuse mihono yahombela dua, apvo maesha yaho c'est fini. C'est fini. Wodo ishiya uka mndru haumradhi ni mdzadze mndru mbaba mndru. Basi wakati mdzadze haho yadjo amba hahumuradhi, basi apvo c'est fini. Ka mdzadze haho yadjo amba hahumuradhi. Inu acte ndziro. Wakati mdzadze haho yadjo amba hahumuradhi, c'est fini pour toi. C'est fini pour toi. Hauka Mungu hadjo mnika ye haki. Hauka Mnyezi Mungu wende mwendza haki. Sababu ndri, hauka yende yahamba, mndru yarende mdzadze hahe ndjema, yamrongoze ndro. Eka mama haho yatsodjuso muhono amba, ezi nde ze ndjema, mwambie mwana nrende. Eka hatsopvehe mashitaka ha Mungu, utsodjo timu. Bofu, utsodjo timu ye maesha yaho pia. Yeze plaisir zaho zo pia c'est fini. Ze itindindini c'est fini, ye maesha yaho basi, c'est fini. Je, ngodjuo kana, nihwambie ndrongo ndzima, ili nidje harumwa epvo ya pvili, bo wakati usa uhisa, nidje harumwa epvo ya pvili apvasa. Nihwambie kana, ngodjuo ke ntsu ya kiyama, harimwa aya ya Qur'an. Owandru wayi, wadjoka undjia mndroni. Mndru ngudjo tamani yatowe fidia, sacrifice, no yatsindjie mndroni. Basi Mnyezi Mungu hamba, يود المجرم لو يفتدي. Mwanadamu mwi ngudjo tamani usiku uwo yatowe fidia, ili yatsindjie mndroni. Ye ngutowa fidia hindri? ببنيه, ro wana hahe, وصاحبته, re mdrumshe wa, mndru ngwandzo atowe fidia, re mdrumshe, re mwana, ro wandzani, pia wandje mndroni. No mndru yatsindje mndroni. Ngodjo mndru yatsudjo subuti yamvumbua, mdzadze mndru na mbaba mndru. Bofu, ngodjo tawa mbaba haho, sha kuna usubuti wambe yende fidia. يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. Usimtala baba haho siku ya kiyama, umtawe mmaho. Be usubuti wambe ngomtowo fidia, sacrifice, yende mndroni nowe utsende, kutsodjo subuti uzambe. Sababu ndri, hauka utsodjo roho ra utrilwa mndroni. Mnyezi Mungu yamba urende ndjema mdzadze haho na mbaba haho. Enda izo, uka umrohore wambe yende mndroni, utsodjo zingarwa direct. Wakati mndru yadjo amba mdzadze mndru yandje mndroni, yarenge place, mndru atsodjo rohora direct lele kondo hondo laho mndro. Hauka Mnyezi Mungu hamba mndru arende ndjema mdzadze hahe na mbaba hahe. Watukufu wa Islamu, sa tsitimizi epvo iyo, ngamdjio oharimwa yepvo ya pvili, hauka ze minuti leo kazitsi zindji, wala karitsutsaha rirenge wakati mwindji, ngamdjo unisamihi nindjie oharimwa yepvo ya pvili, nidjwa hudja riwone, epvanu eza tsongeza hindri ni bo fundi, ye débat yinu yandisadje, ye namna yakaudja pvanu, yaho harimwa ze réseaux ya de mdzadze hahe, ngamdjo hudja le suala ilo bo watukufu wa kheri, wa imani wa jamalifu. Ngamroho harimwa le suala linu, tsikandza nimweleze, ena maana ya mdzadze, mdzadze mndru iyo nde lulu ne marjani, mdzadze mndru iyo nde lulu ne bahati, kapvatsi yatrende ya mdzadze mndru, Fatuze, ho mdru tso mrongoza nayi ho dahoni, umre mnakiyo, iyo Mngu haraza, fatuze hodja ho trengweni, uhe harimwa Facebook, ufanye video, ye duniya wa supprimer video iyo, angalia wewe, apvasa inu ngodjilaumu, husupprimer video, she duniya ngwaona ze video, ekutsoni hatwari. Wewe husupprimer video, harimwa e page yaho, husupprimer ye video. She duniya wasa warenge video, wapublier harimwa ze page pia, warungwa huonao, wo urenda umdzadze waho tsi hindru, wo usafihiyo mdzadze waho, ekutsona ka iyo hatwari. Iyo hatwari bo mwana, lazima udjuwe ka inu hatwari, kena tsokiri wambe kalima basi uka, pardon, pardon, ngandzo udunge ze sharuti, hauka linu tsi suala djangu, linu suala dziro, mkisha wambe pardon, mama ho yambe tsi husamihi, sha orohoni, ngizo, mtabisha, wo mwanadamu. Mkinishiha, wewe si wanadamu, mdjo nambia c'est vrai ou c'est pas vrai. Lazima udunge zo condition ndjoka uzamba pvanu, ngeri tiye suluhu iyo. Na mnidjibu ngeni ndjo harimwa e point ya pvili, c'est vrai ou c'est pas vrai. Mkinishiha mama ho, yambe sa tsi husamihi, sha yambe ho ulime, sha ze ndrongo zibaki ho rohoni. Kona undra pvula mnambiye, kona undra pvo, mkinishiha mama ho, ya hupardonner ho ulime, yambe tsi husamihi, sha ho rohoni zibaki, zibaki banguzi, zibaki uwade, wono hau, yo nde hatwari, lazima udunge zo ndjoka haka, ili mama ho ye roho ikendra hafu. Mama ho ye roho ikendra hafu. Tsi ndo uka hamba ho ulime uka tsi husamihi, sha ye roho yahe ikendra hafu. Hauka hata mimi ntsudjo tabia. Wandru walo pvanu pia kapvatsi mndru yatsudjo tabia. Eka ye mwana mndru aheya ho trengweni, yafanye video, yambiye mdzadze mndru kana, nge susu, ngudolala na mabandi, ho dahoni, ye watiya welala nawo, wo mwezi wa tumu, katsu ufunga tumu, sha ngufanyo zina wo mwezi wa tumu. Non, c'est trop, c'est trop. Non, c'est trop, c'est trop. Non, mndru waswili daraja mandiyo, non, c'est trop. C'est trop, bo mwana. Na mnambiye kwela undrabo. Iyo tsi ndrongo nyangu, ngodjoka mdzadze ho zimtabishe roho. Mdzadze ho zimtabishe roho. Uyo tsi ndo uka hamba ha kalima uka tsi husamihi djao. Usubuti ugaye pvanu, harimwa réseaux sociaux. Bo mwana wa kamili, mwanamshe. Reka hunwa mvinyo, reka huvuru bange, reka hunwa kodjo la mbuzi, reka la mbe, reka huparisa mwanamme ulo na ikaba ya shasha mbuzi, reka huparisa mwanamme ulo na ikaba ya shasha nyoha. Hufanya ndrongo wo, sha kudja waswili daraja, wala kedja djo tsongeza uwo uswili daraja, uhe Facebook, urende mdzadze ho tsi hindru, umrende djaya, umrende susu, umrende mdjindru litsona maana, haina swifa mbi umtraite mdzadze ho. Tsi bahi, mdzadze pvoko wa Komori wo umstehi. Non, tsi bahi mdzadze pvoko wa Komori wo humstehi, wo humnika sheo, wo udjuwe valeur yahe, wo udjuwe sheo shahahe. Haina mdzadze mkomori ngudjuwe sheo shahahe, mdzadze mwendza roho ndjema, mwendza courage, uka usaidia wandru na roho ndjema, ndini, usubutu uhe yapvo, bahari humwambia ndrongo ya uzifanya haraya, na ho ngena haki pvo ya haraya. Pvofu, mdzadze ho ngena haki pvo ya haraya ze ndrongo wazitsaha. Ngena haki tsena 100%. Mi tsi nde uzambwa miche, owadjo hishiya pvanu apvasa ngwadjo uzamba. Amdjo zamba eza tsongeza. Mdzadze ho ya haraya. Na wandru walo pvanu ngwadjo hunika kurwa, ngwadjo hunika shemu. Ngwadjo hunika mdzadze uwo haki uka ngena haki pvo ya haraya ze ndrongo izo. Wandru pia ngwadjo uzisha pvanu apvasa. Haizo, usubutu uhe uke mdzadze ho umrende tsi hindru. Umrende tsi hindru. Non, non, limite ngapvo limite. Ndrongo ngapvo limite. Non, tsi djau, tsi djau. Non, tsi djau, bo watukufu bo wana. Halafu babo mdru pvo tasi mdru ngudjo djuhambe pardon. Hayi, harimwa e dunia. Iko tsi ndo bandani wakahambia mdzadze ho, wosha mroni. Sha ndo harimwa ze télé zahe dunia. Udji utsuwe mdzadze ho ze nguo. Ho trengweni. Mdzadze ho, ya uzaya. Hayi, bo wana. Hayi, tsi djau na mkeradhi. Fundi, ngamdjo harimwa e point ya pvili, ngamdjo unisamihi. Ndja harimwa e point ya pvili, pvala tsika umuzisa ni mna suala mtiti, ili mnidjibu, mnambiye uka c'est vrai ou c'est pas vrai, uka utsitsorenga, uka ufanya video leo pvo tasi, hwamba pardon mdzadze, nisamihi mdzadze, hurenge uka we samaha iyo, ndo uka mdzadze ho tsorongoa mbe tsi usamihi, ngudjo djuwa yambe ufanyile plaisir le kalima. Ngudjo djuwa yambe ya ufanyile plaisir, sha mkinishiha zibaki rohoni, mkinishiha zibaki rohoni, mabani yahe, oishe ya tsuka ze nguo, owanashe wahe, owahuu wahe, eni, yo ngudjo ka mkinishiha ibaki rohoni, rohoni, yo tsi ngandzao uhose roho ya mdzadze. Ngandzo ufanye ndrongo pvo ngazo uhosa ye roho ya mdzadze haho. Ngandzo ufanye ndrongo pvo ngazo umlave ye roho ya mdzadze haho. Le panda ilo liroho harumwa roho ya mdzadze haho. Ngandzo umfanyile ndrongo pvo kawo ngudjo lave. Sha tsi kalima bahi, pardon, pardon. Pardon, pardon. Fanya ndrongo zidjo ulave roho ya mdzadze haho. Hauka hushiliya ze linyi zontsi piya bo mwana. Hushiliya ze linyi tukufu bo mwana. Uwo tsi mndru mwa hulesha bo mdzadze haho. Fundi, ngamdjo harimwa o point numéro 2, bo wakati uhisa. Baada rasaraishiya. J'ai mal à tout mon corps alors qu'il est. Elle est en train de me salir. Risari, rishiliya e video ya mwando, apvasa ngamdjo e video e ya pvili, ya kautsahe samaha, ili ndjo udja ye point ya raru ilo.